Былырыгы дьылым былдьактаах быдан мындаатыгар эригэтээҕи дьылым этиилээх илин урукку дьылым мохсуһуулаах ууран уарыгатыгар биири саха биллэлигинэ, икки саха иитиллэлигинэ, үс саха үөскүөн иннинэ сэттэ иилээх саҕалаах сибитий сирим сириэдири киинигэр аҕыс иилээх саҕалаах тааннаах мөҥүөннээх айгырастаах силиктээх Аан ийэ дойдум аналлаах оруутатыгар тоҕус иилээх саҕалаах туруу баран дойдум тобулларыы туонатыгар кыараҕас соҕус кылатарым кылманым быынан кырыа көрөн турудум. Кырыа хаандардаах улуу дойду уоруктаах сирэ буолбут киһи аймах иэхситэ көстө биллэ сиристибит анах сыһайыыта алачахчаалыҥнаата эбит. Ааттаах суоллаах аллук масананан үүммүт. Бу маһы эргиччи хааман эрэһэлээх хараҕынан элэҥнэтэн ыллахха, чинчийэр быһыынан супту көрөн суругуллан туруудахха, баайыл барахсаттары бастыҥ мааны кыыстарын баттаан тараан намылыппыт курдук мотуор дьикти мотукчалардаах буолан биэрдэ. Сиэрэй солкону сиритэ тарыдан сэригэс таһыйаабыт курдук сиэдэрийдээн сиппит сэбиридэхтэридээҕэбит таалыы бөдөҥ чороото таҥнарыйаабыт курдук томторҕолоох лоһуор көмүс туораахтардаах буолан биэрдэ. Бу үрдүк үтүө үүнээйи үс хаттыгастаах үрүҥ үөһэ халлааҥҥа өрө үүнэн тахсан, улуутуйар улуу суорун уораҕайдаах олоҕор уһуктаах лабаатынан уунан тиийэр эбит. Ити кэлин өттүттэн иилээн саҕалаан эттэххэ ааттаах мас обурга алын салаа силиһэ айыы буруйааҥнаабыт арсыын туора тиистээх арысан дуолайа дьарайа айыллыбыт арҕаҕар адаарыйан түһэр эбит. Маннык бэйэлээх үтүө мааны орто дойдуга туох эмэ тутуу баара буолуо диэн туоһуласпытым. Төрөөбүт туруу дойдуга төрүт уус буолаарыҥ дэппит түөнү моҕоллоҕонньор төлкөлөөн хотун ийэ уу харахтаах уран ньуурдаах ураан хас хакиита ууран тутан оҥорбут дьиэтэ барахсан дьэндэйэн турар эбит. Арай биир киэһэ ааттарын ааттатар аналлаах оҕолору суоҕуттан, абакката бэрийдиттэн, арыҕаһыттан тэйиннэ хаһыныгас санаалаах аҕайа буолуохтаах дьон барахсаттар алаадьалаан аһаан баран антах турар адарай ороҥҥо ахтыһан тиийэннэр айыы оҕотун айар суолга киирбиттэр. Олоҥхотун олоҥхо, сэһэнин сэһэн, биэс ыйа туолуута билэ оҕо барахсан биллэн киирэн барбыт, алта ыйа туолуута атаҕынан тэбиэлэммит, тоҕус ыйа толору туолуута ханайбыт хотун тараһатын иһигэр таҥарымта киирбит, күн тыллара чугаһаабыт, күһэҥ ыбыстара кэлбит, киһи буолуохсут иэрийэ-иэрийэ хаһыытаабыт, кэриэһин этиэҕин санаабыт. Ол иккиртигэр оҕо барахсан ойун таххан олоро биэрээт, аһыыр таҕылыҥ дии-дии айдаан тарпытыгар аттыгар турбут аймахчаны алдьанан сыспыттар, ыстыыр даҕылыҥ дии-дии ыксаппытыгар ыкса турбут ыксамыр соҕустара ыстааннарыгар ыыта сыспыттар. Урааҥха сахалартан уу бахатыыр төрөөтөҕө диэннэр, уруу аймах дьонноро уостарынан ботугурастылар, уокка аска эстилэр уонна уолларын уураах ыйаах курдук ааттаатылар. Дьоро хоҥораттаах, дьоһун дьикти айылҕалаах, дьоллоох суругулаах дьорҕос тэйбэргэн диэн буолбут. Бу ыччат биир хоноот биирдэнэн, икки хоноот иккилэнэн, үс кэлэҥҥэ күммүт омуннаахтык улааппыт. Сыһыы сири булан сылгылар кытта сырса оонньуур буолбут, холнуу сири булан хойуостан биэрэр холун буутун эрчийбит. Бу бухатыырбыт көстөр көрүҥэ хайдах эбитий диир буоллаххытына, быһыыга быһыылаах, боҕоҕо мөссүөннээх, харыдары соҕус хабааттаах, хахай хаана хааннаах, киһи киэнэ килибиэннээҕэ, бухатыыр киэнэ боһуомнааҕа буола улааппыт. Аны туран аттынааҕы алааска тас доҕор ыалларын аналлаах кыыстара алыс кэрэтин туһунан аартык-аартык аайы айах уос тылынан албан ааттарҕаммытын истэн биһиги оҕоччоппут дьоруо хоҥоратынан айаннатан астаран сиэллэрин сикситэн тиийэн билсэр санааламмыт. Ол тиийэн олоотоон көрбүтэ, хаптай кулгаахтаах истибэтэх, уу харахтаах көрбөтөх, таҥас бүтэй этэ көстөр эт бүтэй уҥуох кылбайар, уҥуох бүтэй силиитэ дьалкыйар, былаан билбэтэх бырталаахха чугаабатах күннээх халлааҥҥа көстүбэтэх, көнө дьылыгыр уҥуохтаах күөрэгэйчээн күөгэйэн таххан кэлбит. Уолахан киһи ону көрөн тыллыыматан саҥалыын килэҕэйдээн сатаан тыыммат буолуор дылы хаана оҕонньоон хараастан барда. Буута быстарынан атын үрдүгэр олоро биэрээт, аартыгын диэки айанната турбут үһү. Ол күнтэн ылата оҕолоотор оҕобут дьоруох оҥоратта дьон дьикти айылҕалаах дьоллоох соргулаах дьорҕос бэргэн таарымталаах таптал таатыгары таарыттаран аһыыр аһа амтана сүппүт утуйар уута уйгурар итилэммит. Оннук олуурдаах кэмҥэ оҥорон тутан эттэххэ, харыгы халлаан алын баһыттан бастаах атахтаах найхар былыт өрө куһууран тиийэн кэллэ. Силээх да киисилэ сиригэ тиийбэт силлиэтэ саҕаланна, буругуна сыынах бустарын түһэрэ буурҕата түстэ, атыыр оҕус айаан иһиллэбэт айдаана саҕаланна, өлүү бөҕөтө үөскээтэ, сааллар чаҕылҕан чаҕылыйда. Онтон туран өрөтөр буолбата. Сыыһан эттим, сымыйаны саҥартым диэх хайылаах, үрүҥ халлаан үрдүгэр күөрэгэ чыычаах көрүлээтэ, кэҕэ көтөр кэпсээтэ. Дьон барахсыттар малааһынныыр быһыынан ортолуу оҥостон эрдэхтэринэ, ситтэ уоннаах симэхсин эмээхсин сүүрэн иһэн этирбэһин быатыттан иҥнэн он сабаран кэлэн түстэ. Уонна ытаабытын кубуппакка ыйдыы-хайдыы сытта. Иван, Иван, Аллара дойду, аллар хатамана, жалы курдах сырылах, жаллаң сакара букатыр күннэх халлаҥҥа көстүбэтэх күөрэгэйчэн куону күүдэн гынан көтүтэ диэтэ. Итини истэн баран биһиги киһибиэти дьоро хоҥоратыгар субу курдук диэн ыҥыран ыллыы турда. Дьэ буо, дьэ буо, Ареҕыттан этиннэх, хаыныга саналаах, хайыхан хаймаҕын, хараҥаччылары соруктаах, аламаҕай күммүт харылыйа таҕыста. Миҥэр миҥэм, көлүнэр көлөм, дьоруо хоҥор хатым, ыраах да буолларыгын чугас буолуой. Суох да буоллаххына бар буола оос диэтэ. Итини диэтин кытары тойон сэрганныгар ат сылгы баар буола түстэ. Оҕонньордоох эмээхсин оронон тахсан аҕа киһи аартык суолун алҕыы хаалла. Көрүдөр харахпыты жүккете көтрүдәри тиспит милете өстөөх күнөрен састақны самнарын тапталлақны табатудан ханаллақын ағаларың тугар ағалақ иең халығатақпыт буолуохтуон диэтэ. Ата көлө түөр түөрэҥ туйаҕынан тиирэнэн тэбинэн баран өндөл маҥ халлааҥҥа өрө көтөн таҕыста. Аттаах киһи уотунан уһуутаан кыымынан кытыастан сындыс курдук сыыйыллан барда. Кулгааҕын тыа орлуос кус кынатын тыаһын курдук куугунас буола түстэ. Арай биирдэ өйдөөн көрбүтэ өндөл маҥан халлаана. Тоҥус киһи туут хайарын иэҕиллиитин курдук таҥнары кэдэриэн түһэр сиригэр тиийэн кэлбит эбит. Хаҥас диэки халыйа хантарбыта ханна оҕус хабархатын хайаан быһан баран хантаччы уурбут курдук хара дьолуо аартык харааран көһүннэ. Биһиги киһибит бу суолунан бара турда. Бу баран истэҕинэ буспатах мунду миинин курдук будуо бидиэ дойдуну буомнаан баран истэҕинэ барыабатах балык миинин курдук бады бидиэ дойдуга баар буола түстэ. Атыттан түһэн атыллаан эрдэҕинэ таас хайанныттан тарыбах эрэ батар сириттэн кыыс оҕо эҥэлгэн ырыта эҥээриэн иһилиннэ. Атамана жарыдах сыттах жаллаңса қара бұқатыр уаран талан ағалан убуттан уйгурдан Иван Иван диэн кыыс оҕоҥ элгэн ырыта эҥээриэн иһиллибитигэр биһиги киһибит саҥарар саҥата сарбылынна этэрэтиитэ иһилиннэ. Уонна субу курдук диэн ыллы ырыа ыллыы тойук туойа турбута эбитэ үһү. Дойду аллар атамана жарыдах сыттах жаллаң сахара боқатыр ер суолгун эриден тоң суолгун тордон күннэх халлаңа көстүбэтэх күөрэгэйтэн кону күн сириттэн күүс өттүнэн күүдэн гынан көтүппүккүн күөн көрүсүөн күрэс былдьаан күтүөдэ буолар дьылҕабытын күнэ бүгүн быһаарсах диэтэ.